Evet, bugün Trendyol'dan 978 liraya almış olduğumuz Philips 6'sı bir arada 3000 serisi yüz sakal bakım setini anlatmaya çalışacağız. Şöyle bir garanti belgesi, kullanma kılavuzu, Türkçesi var mı bilmiyorum ama kutusunda Türkçe bir şey yazmıyor. Bilmiyorum işte. Şöyle bir saklama kabı. Evet, yine çeşitli dillerde kullanma kılavuzları. Evet, makinamız bu. Ucunda bir şey var. Niye tersten şey böyle ya? Şöyle bir makine. Bununki genelde diğerleri üstten şey oluyor ama bu alttan. Bir çalıştırma yapalım bakalım. Evet. Çalışma sesi bu. Bir şarj kablosu içinde. Açalım, gösterelim. Şöyle bir ucu var. Şuraya takıyorsunuz. He. Tamam. Doğrusu bu. Evet, şu anda taktık. Böyle şarj edebiliyorsunuz. Burada bir tarak yine. Sanırım şöyle. Evet, tırnağıyla oturtuyorsunuz. Şu şekilde tıraş olabiliyorsunuz. Çıkartması da gayet basit. Burada yine bir tarak. Çeşit çeşit tarak uçları var. Kendinize göre ayarlıyorsunuz. Burada burun, kulak almak için bir aparat. Burada bir temizlik fırçası şöyle konulmuş. Şimdi bir deneme yapalım bakalım. Nasıl tıraş ediyor? Bizim kafada kılı yok ama vücudun diğer yerlerinde bolca mevcut. Rezerv bol yani. Şöyle bir deneme yapalım. Evet. Gördüğünüz gibi gayet güzel alıyor. Hiç zorlanmıyor da. Bakalım. Şöyle. Evet, makinenin aldığı yer. Güzel. Philips yine kalitesini göstermiş. Makinamız bu arkadaşlar. Almak isteyenler buradan izleyerek kanaat sahibi olabilirler. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.